pendant les attaques. Oh, c'était la folie là encore. Ouais, il a... Écoute ça. Oh, il l'a fait sauter. Mais c'est la folie le Whopper. Il monte comme des débiles. C'est con. Putain. Wow, de plus. Oh, ça se fait pas grand chose. Il y a encore un autre, c'est tout. Ça va taper, ça va taper. Oh, il s'est barré. On aura fait 2 sessions, 3 sessions, mais 3 sessions. La première c'est le chauffement là, il y a eu 2-3 pouces et tout là, mais je sais pas où. Par là, là. Ah, il faut monter pas le chemin. Il est là. Merde, il s'est barré. C'est pas possible, comment le dire. Et ah, c'est barré. Merde. Wow! Oh, c'est pas vrai! Il est monté en retardant. Il est là, il est là! Whopper, Whopper! Oh, il repart! Oh, il est parti pour lui! De pute. Oh putain. Oh, oh, oh là là, il a tapé une fois, il est pas revenu. Il va revenir, il va revenir. Ouais, il est fou, ouais.